Pini Nilitum Karbirong Saramai West Karbianglong District Committee Pen Press Meet ke Phanangko Alam Angela Puhelo Nilitum Karbianglong Alu Tribal Arong Saran Traditional Village Development Council Nangji Punitum Ningkan Trok Sinar ke Pen Chesong Bom Bang Bom Lo Labangso ka Chesong Bang ke Nilitum Rong Saratum Handet Lapugali Nilitum Mekar mi thuraphan sekai sipi mowe rong rukang thuraphan sekai sipi mowe lapen nilitum aphan rong saratum mekar mi thuraphan kachelanga warsai nang pinai pu homo sinitum Traditional Village Development Council pugai nilitum chesongbom lapen council aphanta nilitum aphong chesong CM ake hai Dr. Tuliram Ronghang phanta nilitum memorandum chupi la memorandum pieda pipen nilitum akachesong ahormu alang litum mathasi lapen matha pangchingsi rong saratuma kemang mangke pachun ponna walang litum aning dolo labangso aning ke do pensi non malong kikrungdir 125 amendment labangso long bangke article 280 pen Karbianglong Alo Village Council mate Traditional Village Development Council la rongarlo rong sarari deng tangka maha kapaliji aphan article 280 pen Autonomous Council pen hangdun bom dolo la pen abang so ang de mangta chun kai lo senilitum karbi rong sartum ningkan thoksin arke pen akachesong council phanta chesong edapi pinier ni Council atumta rong sartum alam arjupen ipachun pon ti kai lo labang so porohut article 280 pen tangka wan longle lapen labang ke heno puka preka alam ke thanta piniani amenda suna kokpo nili party phan puke ake hai jai kathar IS retired alangli article 280 pen ke heno lapen ke tangka mahabang artikel 280 pen ke wanang ne pusalang likipu lasi pininilitum labangso press mi pen kaningje kang tungalam ke lapuhelo alangli kathar sangho aphan pini labangso press mi pen kapachini kang tungalam ke lapuhelo nilitum warning ki pikang tungalam ke lapuhelo je pini pen mangke artikel 280 pen wanlongle ko alam mangke pini pen mangke ningje si kimelo lapen nilitum rong sartuman pini labang so press me pachini lo pini pen mangke ninjeri no kabang so putha bang je ni ditum akachesong ningkan proxinar kep ni ditum akachesong ke ine kachesong kali labang ke rong ru kapaching thur ponsi kachesong penapot ni ditum la article 280 penjong si tangka maha rong ru barlo nang ludlo lepute ni ditum rong asaratum mekar mi thur pen lapen kar bierong mate tribal rong anke ni ditum ching thur pobusi ni ditum ning theda apa ni ditum ko ani kisung ke dam tangan council penle nilitum phan nanglang kusita ke lang pache tangon e lapen ke atokondo phan ke asap suet council of phan pen ke nilitum phan nang pache tangon e lasi article 280 pen Traditional Village Development Council pohormu wanglo pulote arong tin arong saralong si tangka maha rong ru kaching thur phan ke leng labang so leng lo pulote ritum ching thur apet po rong sardet pu phan kalilo mekar mithur lapen rong rubarlo kopi mai litum ki nai lang me pen chenglok ilitum towar pen chenglok kaprek kaching thura phan punon ilitum labangso article 280 pen ke ilitum dak claim ilong ko lasi pini ake hai je katar panchuning rilo pini pen bangke nangle article 280 pen mangge tangka wa no bang pini pen ningerino nilitum karbi rong saramai tung pini pen kachupak langlo jong sinangli ningje bomlang lipute nilitum karbirong saramai tum nihang lapen nijang lapen atokondo karbirong saramai tum ta thurnang kok pupusi nilitum pini labang so press mi penang liphan pachini gang tunglo lasi ke claim ke damlong ke mesan along pulote kapathin thambang ke ilitum khai phan ke mesan ang thekali lapen kaching thur phan ang thekali lasi ke claim ke dam jong si mesan lo lipute labang so along bangke kache don dun sikinai lapen
ilitum akacing thura phalo pulote ilitum anu tina karbita mesen lo pusi ilitum chekro nangko lapen nangli pakeng ni bon sita nangli keklem ke damatum long cingki dam joy pen nangli coba keng soroi sonte me parji bon sita nono bangke rada hong jai long apen kicok ce ave pen sita chok ce punangli jong thipen ni tumhan la traditional village council long tangka maha nangapali ji aphan ke khang ji aphan kabor i bangke ni tum pini karbirong sarmai pengelake nang chekroi dun thekte pusi pini press mi pen ye pon